Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Донецкы сывӕллӕттӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрӕмбырд кодтой. Акцийы фыццаг ӕмӕ 11-ӕмы онг ӕппӕт кълӕстӕ дӕр бацархайдтой. Ахӕм хъӕппӕрис разынд ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм. Хъарм уӕлӕдарӕс, скъоладзаутӕн хъӕугӕ дзауматӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай нывтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ сабиты номӕй гуманитарон ӕххуыс хӕстӕгдӕр рӕстӕг арвитдзысты Донецкы ӕвдӕм скъоламӕ. Акци ӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр скъоладзауты ма фӕнды Луганскы сын цы ӕмгӕрттӕ ис, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын дӕр. Мы все решили принимать в этом активное участие, потому что мы все хотим дать понять этим детям, что они не одни, что вместе с ними вся наша страна большая. Вы знаете, единство должно быть не на словах, единство должно быть на деле. И вот когда мы говорим о единстве, мы решили, что вот эта помощь, она просто необходима. По телевидению прошла «Россия-24» информация о том, что школы Донецка, Луганска, по ним направлены целенаправленные удары. И вот тогда пришла идея о том, что мы должны помогать таким, как наши дети, они помогают своим сверстникам, которым эта помощь действительно сегодня нужна.